1, grup seni Lenong Gaya Bersama. Lenong Gaya Bersama tentunya masih eksis, dipimpin langsung bersama Bapak Rojali Majong yang diwakili oleh Bapak RT Nabi dan tentunya dikoordinatori langsung bersama Bang Didi, yang tentunya masih tetap beralamat di Jalan Kampung Bulak Panas, Baru Jaya, Kelurahan Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Pada malam hari ini, Lenong Betawi Jaya Bersama, karyawan-karyawati telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Lenong Betawi Jaya Bersama pada malam hari ini tentunya bekerja sama dengan JM Sound System dan tentunya disiarkan langsung oleh CR Studio. Lain lubuk, lain padi, lain toki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara, tapi cerita yang kita tampilkan tuntas Betawi asli tempo. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Selamat menyaksikan. Ya, saman saya. Apa dulu gua demen minum gua. Sorry. Cuma janda kan. 2000 ayu cenggoh ayu. Cakep dah ya. Kenal nggak lu sama gua? Orang lagi di rumah aja, siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada perempuan. Perempuan? Perempuan gua. No, banyak perempuan yang nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Kalau ada yang ngantau pengen netek, gua turun bohok sini dulu. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Lebih hantu. Lebihnya panjang lama. Dukunya bego. Harus saya kata. Mati lu ngocong. Ini siapa ini? Mas Aman dok. Kalau kaki kanan semua. Lu kok baru bangun? Janda dok, janda. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman. Mas Aman? Iya. Mas Aman? Iya. Mata ada 4 itu. Mana mata? Itu ini lato-lato. Lato-lato dok. Iya. Punya anak dok. Iya. Punya mantu. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana, Ma? Dari sini, gak mesti ada bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Nunggu motor Vespa. Iya. Punya anak berapa? Punya anak 2. 2? Iya. Mantu 1. Ini lo mantu gua. Siapa? Suparman. Suparman? Iya, mantu gua. Jangan jangkrik. Suparman, jagoan. Salieri nggak satu loh. Mas suaranya kayak tukang beca. Ngelewer Mas Dodi. Gua kayak nolong deh. Belum. Oh, emang beli gusur rumah gua. Belum beli gusur. Ini namanya wasaman. Iya, wasaman. Oh. Pindah kemana? Ih, mertua gua tolol tuh mati. Tidak, gua punya anak dua. Siap. Yang pertama si Rintik tuh. Rontok. Nih rambutan aki nih. Si Rintik. Oh, ini si Rintik. Apa sih kalau nari? Ngajeng gua. Ini anak itu. Mana? Ya udah kencing masih ke WC mah bilang. Kencing mah bilang ke gua tau. Biasanya kalau ke WC kalau gua. Nih si Rintik dok. Si Rintik. Iya mas stres dok. Iya. Ih banyak kondangan dong makan kue. Makanya apa? Dia lagi bangku empat. Ada bangku di rumah. Yang kedua dok. Yang kedua siapa? Si sini. Siapa? Sini. Sini. Yang mana lagi bunting dok. Ini kalau beranak gimana dukunnya? Ini kok nggak dukunin? Dok, gua mah kalau dukunin beranak gua mah balik, gua makanin. Mak kuyang ya? Kuyang. Bingung ada nih. Mana mantu pulang-pulang mantu. Si siapa itu? Tuh si Farman mantu gua. Si Farman. Si Farman, si Farman. Si Farman dong. Si Farman? Iya mantu gua. Iya. Nggak pulang-pulang. Farman. Iya mana udah bulannya. Oh. Udah lahir ke dokter. Dokter mana? Ini udah bulannya siapa? Anak gua. Oh. Di sini. Perempuan. Atuh yang siap, kabok, atuh perempuan. Namanya si sini. Si sini. Gua masih sini udah ketemunya gua aja udah. Iya. Sama si Rintik lah. Siapa? Siapa namanya? Besok. Gua masih sini ke si sini udah. Namanya si Rintik. Dek! Waduh, gimana kali? Dek! Mampus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak saya ya. Mbak. Dari mana sih? Kok gue gebuk sih, Mak? Salah. Kan saya assalamualaikum sama Mbak. Salah. Coba. Mbak. Rintik. Saya. Dari mana sih Rintik? Habis dari pasar. Udah mau bilang dia mau rumah aja. Assalamualaikum. Ini salah, kesono salah. Bagaimana sih, Mak? Ini siapa, Mak? Lah, ini si Rintik ini. Si Rintik? Iya. Iya. Pantesan saya tadi kemari. Kenapa, Pak? Di tengah jalan saya dengar iya. Motor Lenong Jaya Bersama tuh. Hah? Ada Mas Saman. Ada Mas Saman? Iya, anaknya. Waduh, badannya kayak drum. Palanya kayak biji salak. Bu, Mak. Tuh. Mak, anak Mbak kayak kecoa. Terima kasih. Mak. Wah. Bagus. Pala mah bagus. Kayak pala artis. Kayak pantat monyet. Mak dibagi duit ya? Oh iya, besok kan hari Minggu ya? Iya. Buat hari Senin. Berapa duit Mak dikasihnya? Ah. Berapa duit itu, Mak? Salah itu. Kasih berapa duit itu? Oh. Tuh, Pak Deden, saya yang ngambil lah. Buat hari Senin yayasan, Pak Deden, terima kasih. Jangan yayasan, malu tolong. Mesti artis yayasan. Buat beli beca apa? Jangan beca, malu tolong. Bodoh amat, mampus lo. Kasih berapa duit itu? Dikasih 50. 50? Iya. Buat beli kain putih itu. Wah, ya, ada. Di sini ada. Buat beli kain putih. Mak, nunggu mati. Mak. Bikin baju, bikin celana. Oh iya begitu kan. Kita mah dari Pak Deden bagi 200. Oke, aduh. 200. Tolong. Mau pego ya? Iya, dong. Ada orang stres. 50. 200, Mak. 50 kemana lagi lu? Tuh, ini nomornya berapa? 50. Nah, ini berapa? 50. Dibalik lagi berapa? 50. Balik lagi berapa? 50. Tadi? 200. Mana itu? Itu romornya, romor. Romor ya? Romor. Romor itu tolong. 50. 50 jadi berapa? Benar. 4 tolong. Ini kebelah. Ini kan komparator nanya kemana lagi, kayak gua lagi tolong. Prabowo ngeliatin kita ya tolong. Katanya begini nak. Iya. Ibu ajak nih, ibu ajak. Iya, Ibu Titi. Tik, ya Ibu Titi. Iya. Tik itu malu. Jadi janda. Iya. Sini, sini, sini. Katanya Tik lu janda. Iya, Bu Titi. Emang laki lu kemana? Laki saya mati. Apa? Kata Bu Titi. Laki lu mati. Iya, katanya politik janda. Kalau laki lu mati, ntar pulang sama gonceng lu. Lah. Dari sama gonceng lu. Ikut sama rombongan LBLTT. LBLTT. Itu yang LKLB. Iya itu. LBTT, LBTT. Oh, nggak bisa baca-baca. Saya kagak sekolah ya sama emak. Udah jalan seperti sini. Kenapa si Rintik? Ada si kapuk. Rintik kenapa? Hah? Lakinya mati. Iya. Emang iya Tik lakinya mati? Mati bang. Innalillahi wa inna. Ada nih, ada. Di sini ada pendukung ada. Ini apanya? Ini emaknya. Nah, iya, lo kalau lakinya dia kan mantu. Iya. Mantu mati kok malah emaknya marah-marah, orang-orang doain. Doain. Supaya lurus jalannya. Benar. Benar ada nih, ada nih. Lah katanya emaknya. Iya benar ya. Bingung saya mah. Ke rumahnya juga bingung. Iya iya. Orang-orang juga nih, emak netin anak. Iya. Ini masuk emak netin anak. Tadi dia ngajakin tinggal gua begini aja. Nih, gua minta lagu dulu lah. Minta lagu, Mak. Waalaikumsalam. Belum. Assalamualaikum. Minta lagu. Iya, minta lagu saya. Lagu apa? Kali jauh ada. Ambil. Iya, ambil. Kali jauh ada. Iya, emak minta lagu. Iya. Lagu apa? Kali jauh. Ambil. Semua. Iya, bener ya. Ambil. Kali jauh ada. Gampang Prabotan ada nggak lagunya? Lagunya? Iya. Ada. Oh, emang ada. emak bisa nyanyi? Bisa. Nyanyi apa? Kali jauh. Nyanyi. Hai, keramat apa dapat di kali angin? Baru gampang. Gampang. Ajarin tukang gampangnya orang mah. Nggak bisa. Coba ajarin dulu. Nih gampangnya nih ya. Iya. Dang dung ding dang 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 perket tuh. Oh, begitu. Kalau emak nyanyi gampangnya begitu. Iya. Coba bagaimana? Dang dung ding dang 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 perket. Nah, bisa dah. Kecerek nih tuh. Iya, saya jamin. Coba emak nyanyi. Mana perket itu, Mak? Kecerek, tolong ikutin aja. Ngerungnya dari tadi jalan nyasar, tolong. Ada mobil, ribut mobil belakang, mobil belakang, ada mobil belakang. Ini mau nyanyi enggak? Oh, ini, jujur nih, tolong. Keramat apa Bu Titi di kali angin? Tuh, dang ding dang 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 percek. Nyanyi. Gampang, tadi gampang. Emang ngajarinnya begitu? Tapi ikutin murid gua. Gampang. Oh, gampang. Iya. Gampang. Barang. Semuanya satu-satu. Satu dulu. Iya. Kagak. Bapak rapat nona, saya rapat. Oh, maksudnya bareng. Iya sih, kalau menyanyi bareng. Drama bapak, Bu Cici di kali angin. Terus. Nyanyi terus. Katanya Bang ajarinnya kalau menyanyi pukul bang bareng. Ini bareng ya. Paling ayam sih gua dong. Yang bener yang enak, enak. Suaranya ngempos. Kedua. Kontrolnya kebutuhan tiup. Liatin gua mulu, udah mulu gua. Ya Pak Deden. Jadi? Ya, tadi ya. Keramat apa bapak di kali angin. Saya 75. Di mana 75? Enakan nyanyi nggak beda. Ini masih dipukul ini. Duduk. Terima kasih. Nah, ini apa? Ini kalau menyanyi pukul lagi nih. Sini sini. Ini dari Boris, gue lupa mulu namanya. Terima kasih. Menyanyi? Ya. Masih dipukul juga ini? Masih. Oh iya. Boris, doain kesehatan, umur dan rezeki. Alhamdulillah, syukurillah. Kalau ada mata main lagi lah. Putar motor 2 bulan lagi. Keramat apa yang dari Boris? Di kalian. Woi sakit, woi sakit. Katanya penyanyi dipukul lagi. Woi dulu beneran itu. Aduh. Woi beneran, woi. Woi, beneran aku pakai belakang. Woi sekarang tuh. Ya pakai kerupuk. Woi, woi, woi. Reden, itu kan berletak-letak cuma. Pacar mah ke Reden tuh. Ini mah gara-gara main di sini gua ke rumah sakit, sana. Tenang ada di 200 tadi. Udah deh, tambah lagi itu berletak sih cuma tuh. Lari kamu tuh. Lu kok lupa sih. Dulu lah. Kalau babi lagi yang ketok mah ke Reden. Sehari. Selamat apa orang kayu besar di kali angin. Sani mana ya? Tambah lagi Neng Sani. Ya. Udah cepat. Dede terima kasih. Gimana apa? Bu Cici pakai siang malam saya tangis. Siang malam kalau Neng Sani lompat, saya yang pegang. 80, 80. Oh. Tarik lagi. Ayo dari Neng Sani, yang dari Polri. Ayo Neng Sani, jimat apa yang dipakai? Kakinya kayak tukang beca. Terima kasih nih. Apa namanya ya? Oh iya. Kenapa? Terima kasih Neng Sani. Terima kasih Ibu. Tapi gue mau kasih bang. Siang malam saya tangsi. Siang kali saya. Bapak kenapa? Bapak lama kenapa tadi? Kalau Neng Sani lompat, saya yang pegang. Baik-baik ada yang punya. Nah ini kemana putusannya? Kita bingung nyanyi. Udah Pak? Udah ya Pak? Siti ini kemana Siti ini? Hah? Neng? Mak, saya bingung punya saudara Mak. Mana lagi bunting, udah gede banget. Apa sih Mak? Musik dulu didengerinnya, nggak tahu anak lagi pusing kali. Pusing makan bodek 6 biji mau nggak lu? Nggak mati saya. Aku pusing pikirin aja no. Nih dia anakku lagi bunting nih. Iya. Ini ada bulannya, laki nggak pulang. Makanya Mama nih buat cucu ntar lahir nih, Mama ngejablay kemana ke sono. Mak kan saya bunting ke beranak-beranak Mak. Pokoknya ngebusung gitu kalau. Ya Mak. Ini tengah-tengah. Kejepit makasih saya Mak. Ntar kalau ini mana kalau laki lu pulang kali bawa duit. Justru itu Ma, makanya saya pusing di rumah. Makanya saya banyak ngelamun, mikirin laki saya udah lama-lama belum juga pulang. Jangan suka ngelamun kan TV ada, TV hitam putih. Kesoboknya. Kosok serobok. Salah Ma. TV sekarang? Iya. Pakai tombong. Iya pakai tombong. Tabok. Iya setobok. Jangan seperti itu. Kali lu mulus-mulus Mak. Emang ada mencret? Petra, mak mah. Aduh sumpah susu. Berapa bulan mak buntingnya? Udah berapa bulan? 960. Bisa bunting 960. Biasanya kalau udah bunting gede mak bisa ngomong di dalam perut. Nah kalau dia merasa saya ikut ya. Ada lain dulu masih dia ngikut. Jangan tapi dokter hari. Ibu mah nggak usah diperiksa, ibu tadi sudah diperiksa sama mak. Dulu kalau ngomong, jarum-jarum ngomong. Udah nak lo jangan berantem dulu nih. Mama mikirin nggak mikirin anak, mama nggak mikirin cucu. Atau cucu belum keluar dipikirin di dalamnya anak. Gua makan, kedengeran. Dimakan kata gua, makanya mah jangan suka begitu. Kamu kan tahu sendiri kan empok mah begitu orangnya. Dia mah lahir dia di bulan puasa. Emang mah ngelahirin empok gimana itu? Ini dia. Iya. Ini bulan malam takbir. Dari mana keluarnya? Dari mulut. Keluar dia. Dari mulut. Enggak. Ini jengkol. Hah? Makan karbit, panas kena. Ngomong ke situ. Cakep kali Maya. Ini emang udah pernah uyak itu. Kemarin gua tidur nonggeng, ngapain nonggeng? Lagi sakit perut, Mak. Lagi ngerasa. Yang takut lahir doang nih, takut lahir nggak beli duit. Dengerin, Mak, dengerin. Anak itu udah bisa ngomong. Gua gak dengerin. Ih, makanya tuh. Oke. Kan bunyinya toh. Sekarang begini, ya. Kita mereka ke dukun yuk. Emang mah punya duit, pun saya lagi saya lawan pulang, Mak. Nih, bukan dibalik sama mati SDM itu apa? Udah bukan SDM, Mak. Ini apa namanya? SD. Iya, SD, bukan USDM. Namanya susu. USD, USD. Lu jangan jadi USD, lu sektor udah mampus. Yuk kita USD yuk. Iya, Mak. Ayo. Tempat laki. Iya, Mak. Di rumah kok kunci. Bodrek. Apa? Bodrek. Bodrek. Ayo kita WSG. Ayo. Ayo.